Kacha badam, badam, badam. Hello? Hello kalilo ko, nang malom tomon ne me ta ho. Kopi atomon lo ko jirpo? Nang malom sarpima atum anu kaprek kachokadun avu nangkele tiko. Eh, lason ma ko. Phere thumi me alam lo he. Lalo tiko. To ve het lang lo Terang hem sarpima ta kadun-et lo thom. Eh, laso sarpima re kadun juita chok ko. Apinan aphan chudong thor yar ke. Kadun alam kali ko. Apinan aphan hai tha atum si kadun jui titi ta ho. Lason pulote, ne piso tahai o ko. Hello? Hello? Chuplang pilo lo. Chinam ta konat lo ne so sarpi. Ses, kadun juilo ba. Dokra lang ke. Ajat seta lang he na lang damrai la. Pirthe sai do-an ke ne lu se klem nanglap lo. Nangcherapdun loklok vangve. Oh, Arnam. Kadunde chitlo. Ne ning ata duk duk, duk duk puset lo. Ne piso lok ne ma jok long ta kadunde. Ne si matha ta varet lo. Kadun alam kali ko. Apinan aphan hai tha atum si kadun jui titi ta. Athik ave la, kadun jui ta theklo. Inut bak. Chalo nang ke dak pele na ardik dun joi ke. Ini ti sarpi, thang sai ta ave. Pilo ini ke. Lahai an asai ke-ong nangcherapdunji pupe. Hala langbong anam ra kejun lang roi tho to. Oi to, roi dampo. Kaselet renti. Laso sarpi hong karkok kali si, "I love you, I miss you," pulote dikdar lo. Latum chari nanglang. Chingki ke jo, asarpi ke, ne si matha ta varet lo. Kadun alam kali ko. Apinan aphan hai tha atum si kadun jui titi ta. Athik ave lo, ke chokadun jui ta theklo. Kopilo nang ke? Kai mata. Machar pen tang rai tha. Puson nanglang joi joi ke. Ini ti sarpi nangkelang jo. Ini alam kali. Nangthan non kopi alam lo. Thang lam ta ave ti sarpi. Nangkelang me-ong si nangkelang chot le. Bah, nangkelang me-o lang bon le. Nang lo ne so sarpi kadun-et lo ma pin ma ho. Lason lo ti, mo ke nangchinidet den char lo. Mo nangchinidet na pusi nangcho-call joi lo. La tangka kepathuji aphan ne pidun nangkokji o. Lasi ne ta la ne hem sora pocket pensi chonghu lo. Tonte mo chingki thu nangde o. Kopilo nang ke bang phone kachingki le nang arjudun joi joi ke. Ini, to, choklo de. Pilo choklo ke. Phone kachingki anta to tabe. Konat si kedamji lo so sarpi ha. Pini konat si kedampo sarpi ha. Chepang-e arat ke. Konat si chepang-e nang theklong lo, chu chingsok chot le. Kali nang chu chingsok alon pi arat si. Porlon te chingsok longle ma, ipi son chu jirham nai ma. Kali lo he, ini nang karju lo ti. Kali, kopine alam dun nang. To, nangthan tha. Ave, ti sarpi. Thang alam to ave. Do, nangthan vek non pini ke. To, kopi alam lo. Kene ti sarpi. Nang wrong number chingki joi amat. Kadun jui na pulo. Lasi nanglang joi titi lo. Konat a wrong number si kedo pura. Nang kepon abang ta kedo nanglang. Nangtum aperi pen danglok hem asai keklem ansi kesarpi tangdet le. Eh, lason ma sarpi. Nangphu. Same to you. Ba, non apor ta lason mathapo he na. Kali lo sarpi. Non lo ma tomon kejap hing lo daksi matha nangkok lo. Nang diya de no sarpi. Choklo padam nang, dei. Lason si matha tap nangne lo non apor ke. Kelang lo sarpi. To, choklo. Acha, acha. Komatsi nang call. Kopilo nang ke? nang ke. Kai amat ta pu dolang machar pen kali. Jo, ok checheng pa. Kat dia lam kali ko. Dove het lang. Oi, dove het lang. Lapen komat jongsi. Lapen komat jongsi. Isu itu. Ya, video kelang henlo. Kelang henlo. Ada bis. Ta tangte pini video kelang henlo. Laso video jongsi lang mesen pulote like pik tha, share ta share pik tha. Lapen komat jongsi Tissopi Entertain channel aphan subscribe pon pulang subscribe tha. Tangte kevangji lang video lang puthot chetong thulonang. Kedo-an aphan ta dumi hak me.